Mari ras kita ertoto guna menaken sermonta enda, ertoto kita. Bujur Tuhan, iajarindu kami alu Kesah Si Badia, seh maka kata si ioge kami, ipelajari kami, banci ipepanken ku bas kami Tuhan, terlebih pe ipeseh kami i bas PJJ i bas minggu enda. Arah AnakNdu Jesus Kristus kami reh ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, Roma 10 ayat 1 seh 4, bagenda kata Dibata. O senina-seninangku, i bas pusuh peratenku ngarap kal aku gelah ikelini Dibata min bangsangku kalak Israel. Ertoto pe aku man Dibata guna si e. Pang aku ngatakenca maka kalak Israel e tuhu-tuhu tutus erdibata, tapi ketutusenna e la erpalasken pemeteh si payo. La ia nggit mperdiateken kuga Dibata ngerembakken manusia kempak dirina. Iusahakenna erbahan kebenarenna jine, seh maka la ia nggit takluk man kebenaren Dibata. Sabap Kristus e me penggenepen Undang-undang, seh maka kerina kalak si tek man baNa rembak ras Dibata. Seh i jenda me pengogenta, e maka secara umum kitab Roma enda kitab si lengkap kal teologia pengajaren si isuratken Paulus. Kuh erbage-bage i je teologia pengajaren Paulus isuratken. Jenari kitab enda pe itulis tahun 55 seh 56 Masehi man kalak Kristen si lit i Roma. Ciri khas paksa si e emkapken kalak Kristen terbagi dua i bas perpulungen Roma, sada Kristen si labo Jahudi, dia bukan orang Jahudi, jenari lit ka kalak Kristen si memang kalak Jahudi. Maka bas lapangen rusur enda keri terjadi persoalen. Si labo Jahudi, tentu ia la ngikutken undang-undang, ntahna pe kurang berorientasi ku undang-undang. Tapi di kalak Jahudi, tempa-tempa ku arah undang-undang e ka ia rusur denga cenderung bage. Jadi rusur terjadi perselisihen, rusur terjadi persoalen i bas perpulungen e secara internal, ya, bage pe di luar perpulungen kalak Kristen. Enda me lebe secara umum kekelengen Tuhan kerna kitab Roma. E maka kerna teks PJJ-nta, situhuna enda desinen, kuga kegeluhen si payo i bas ngerembakken diri man Dibata, bage pe kuga kegeluhen si la payo i bas ngerembakken diri ku Dibata. Lit si payo ras lit si la payo. Sope Roma 10 ayat 1 seh 4 ogenta enda, i bas Roma 9 ayat 30 seh 33, situhuna je enggo isinggung maka kalak Jahudi ia ngerembakken diri ku Dibata alu undang-undang ras perbahanen. Tentu e la payo. Tapi lit kalak si labo Jahudi, ia ngerembakken diri ku Dibata alu cara si payo. Alu kai e? Alu kiniteken. Alu kiniteken, e bas Roma 9 ayat 30. Jadi, enggo lit situhuna isinggung sope teks si oge kita ndai soal cara yang benar dan tidak benar i bas ngerembakken diri ku Dibata. E maka terdauhen i bas teksta ndai, mari sinen lit jenda empat ayat, ayat si pertama lebe, enda situhuna kerna Paulus mbelin kal pengarapenna gelahna bangsana, bangsa si ikelengina, si kin jenari ia berasal, gelahna min selamat. Bage, bangsa Israel. Engkai maka bage pengarapen Paulus? Sebab ia jelas, ia adalah orang Jahudi asli. Ia kesusuren Abraham, bage pe ia i bas kesusuren, ia kesusuren Abraham, jenari ia pe arah suku Benyamin. Enda lit i bas ayat Roma 11 ayat 1. Jadi ia adalah kesusuren Abraham, bage pe ia arah suku Benyamin. Jenari ia pe mbelin-mbelin i bas pendidiken kalak Israel. Disiplin, tutus, menghafal Taurat, Janah ia pe sempat ka jadi murid Gamaliel, e me seorang guru besar, ahli kitab, i bas paksa si e si malang kalak man bana, enda tersurat i bas Perbahanen Rasul 22 ayat 3. Nah, jadi lit jenda keterbebanen Paulus gelahna min bangsaku e selamat atena, janah erpengarapen kel ia gelahna bangsana e ula min papak, ula min lepak, janah Paulus pe ertoto ia kerna pengarapenna enda. Enda me lebe untuk ayat si pemena. Ayat peduaken, nina Rasul Paulus, "Adi bangsangku e lanai bo terimbangi, ntah pe lanai bo tersangsiken, lanai iraguken i bas carana beribadah. Mejingkat ku rumah pertoton, nehken kurban persembahen, menghapal Taurat, erpuasa, ndalanken wari Sabat, undang-undang, tradisi-tradisi keagamaan, kerinana e, ya, enggo mehuli ibahanna bangsana e. Lanai aku ragu," nina Rasul Paulus, "kuakui kel e," nina. "Tapi ketutusenna e la erpalasken pemeteh si payo." Adi cakap Indonesia katakenna tanpa pengertian yang benar. Enda me si isoroti Paulus. Ayat 3 terdauhen, ilayasi Paulus me kerna kinitutusen bangsana ndai si la payo ndai, jenda kataken Paulus, adi biak kalak Israel e, ya, ia memang la nggit mperdiateken kuga Dibata ngerembakken dirina kempak manusia. Enda ya, terdauhen ya. Terdauhen pemeteh si la payo ndai, ntah pe pengetahuan yang tidak benar ndai, ya memang bangsa enda la mperdiateken kuga cara Dibata ngerembakken diri man manusia. La ia berhikmat, la ia megermet. Ya, sementara adi sinen, ya, cara Dibata ngerembakken dirina, emkapken Dibata e jine reh alu perkuah atena i bas ingan si meganjang kempak doni enda. Ertina inisiatif Dibata kap ndahi manusia. Perkuah ate Dibata kap ndahi manusia. Memang kin keleng ate Dibata e, sebab tehna manusia e lanai bo ngasup mulahi bana. Itulah yang disebut dengan perkuah ate. Ya, grace, anugerah. Jadi cara Dibata si ngerembakken dirina man manusia e alu inisiatifna, alu keleng atena si mbelin e, Johanes 3 ayat 16 e, karena begitu besar kasih Allah itu, em si la perdiateken bangsa enda. La perdiatekenna. Makana kekelengen Tuhan, tole pe kalak Israel enda ndai, selain la perdiatekenna cara Dibata e, iusahakenna atena lalap erbahan kebenaran jine, erbahan kebenaran diri sendiri. Ya, kebenaran e menurut ukurenna, labo ia nggit takluk man kebenaran Dibata. Kebenaran dirina pakena, labo kebenaran Dibata. Enda makana isoroti Paulus. Jenari ayat 4, la kepe iangka bangsa enda maka Tuhan Jesus e me penggenapen undang-undang. Nah, jadi kekelengen Tuhan, bangsa Israel enda taat atena man undang-undang, tapi labo ia tek man Jesus Kristus, anak Daud tukang kayu e. Padahal nina Dibata bahwa Kristus e me kegenapen hukum Taurat, ma bage. Sebab Bapa si nuruh aku, nina, ma bage kena i bas Johanes katakenna, ya, pada mulanya adalah Firman, Firman itu adalah Allah, Firman itu bersama-sama dengan Allah, dan Firman itu adalah Allah, nina. Ise Firman e? Jesus. Yesus e me Logos e, Firman yang hidup, Yesus itu, dan Firman yang kelihatan adalah, ya, enda me Alkitab. Firman yang kelihatan e. Ya, Firman yang menjadi pedoman kita, ya, maka undang-undang e situhuna Jesus e nge. Sementara kalak enda ngidah maka undang-undang e akapna Taurat Musa ndai lalap, e maka la ia tek man Jesus. Jadi adi teologianta ngataken bahwa Kristus e me penggenapen hukum Taurat, e maka sakai kalak si tek man Kristus, datkenna me kegeluhen si tuhu-tuhu, datkenna me anugerah e. I jenda me persoalenna bangsa e kepeken labo ia tek lalap nandangi Tuhan Jesus e, seh maka labo banci ia rembak ras Dibata. Taurat lama ngenca lalap si pakekenna, ya. Taurat si dekah, undang-undang si dekah, la undang-undang si mbaru e me Tuhan Jesus Kristus. Jadi, cara kalak enda ngerembakken diri ku Dibata, tetap ipakena hukum Taurat, labo ipakena ntahna pe la ikutkenna Jesus Kristus sebagai penggenapen hukum Taurat. Enda me kekelengen Tuhan secara teks, e maka kerna pengkenaina mungkin telu poin saja ndai bahan kami. Si pertama lebe, caranta rembak ras Dibata e me alu kiniteken, labo arah usaha ras perbahanen. Alu bage maka kita memegang pengetahuan yang benar, pemeteh si payo, sieteh maka labo usahanta erbanca kita atan man Tuhan, tapi ya kinitekenta nge si erbanca kita atan man Tuhan. Epesus 2 ayat 8 sampai 9. Bukan karena usaha, tapi oleh karena anugerah Tuhan. Harus kita guje pemahamenta. Lang adi arah perbahanenta siakap, enggo kita seri ras bangsa Israel ndai. Peduaken, kalak si tek pemetehna arus payo, pengertian yang benar. Kalak si tek e pemetehna arus payo, pengertian yang benar. Artina bahwa siangkai maka si lakuken kita adalah em si payo. Oke. Itulah yang benar yang diperintahkan Tuhan. Labo lit ajaran-ajaran si deban, tapi ajaran firman Tuhan ngatakenca maka, ya, caranta si payo ngerembakken diri ras Dibata, emkapken cara bagi si ajari Tuhan Jesus, bagi si ajari Paulus enda ndai, e me hidup di dalam anugerah Tuhan, e si peduaken. Si peteluken, sue ras bahanta sekali enda, emkapken konfesi keselamaten. Trisola, ya, triasola nina kin, konfesi keselamaten artina, kita enda selamat erkiteken, ya, oleh karena iman kita, sola fide, oleh karena scripture, ntah pe Alkitab, e makana oleh karena gratia, anugerah. Janah enda kerina sidatken i bas Tuhan Jesus Kristus, sola Kristus gelarna, sola Christi, si ngataken maka enda kerina sidatken arah Tuhanta Jesus Kristus. Jadi konfesi keselamatenta ngataken maka irangkum me keselamaten enda, konfesi e arah trisola, ya, sola fide, iman, sola scriptura, Alkitab, sola gratia, oleh karena anugerah. Si telu enda me si jemak bas tengah-tengah kegeluhenta, labo erkiteken perbahanen, labo erkiteken usaha, tapi kita mengenal sebuah pengajaran teologia bahwa kita itu selamat oleh karena trisola ndai, kekelengen Tuhan. Jadi bagenda me si banci jadi penekanan man banta, sipakeken me bahan enda, sermon enda kari banci nampati kita pe i bas nuriken kebenaren Kata Dibata man perpulungenta. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kerna bahan sermon kami pe Roma 10 ayat 1 seh 4 enggo ipelajari kami, kerna pemeteh si payo, kerna Jesus me penggenepen undang-undang, jenari cara kami ngerembakken diri ku Dibata arah kiniteken nge labo arah perbahanen. Tuhan masu-masu kata enda, gelah banci ipeseh kami pe man kerina perpulungenndu, bage pe kami kerina serayanndu pe. Arah AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto man bandu, Bapa. Amin.